It's an for YouTube channel here. Au ndi unaoza nyengo at least anakatiuzako kuti kulengezesa ndithu mwamphamvu amalali ambiri kuti adziwe wauza kuti mvula inde igwa mochepa. Of course anthu timadziwa, ndinamvapo uthenga kulengezera kuti mvula igwa mochepa, koma anakatilangiza kuti tidzale mwamsanga chimanga m'minda mwathu. I'm hoping anthu ena anakatha kupezabe chimanga ndikukolola ngati momwe ena chikuonekera. Mfa aliyense amene akuoneka kuti wapeza chimanga amene akutha kukolola chapo nopanda kuti anadzala mwamsanga around November mvula ija isanayambe zake. Nde still blame our government, still blame the people, my authorities, still blame my extensions at agriculture. Anakatiudzako ngatidziwa kuti guys Amalawi tiye tidzale mwamsanga cause mvula ndi uchepa, cause you know timadalira mvula. So it seems aliyense amene wadalira mvula amene wadzala mochedwa palibe chimene atapeze. So umu ndi mmene zinthu zilili mdziko mwathu. Njala ndi imene ikuonekayi, ndi evidence enough. So let's just keep on praying, cause apapolo mvula itatike nothing will happen, cause chimanga chayamba kale kuuma. As you can see, chimanga chauma kale. Uwu ndi munda wakulu kwambiri. It's hectares. I don't know how big the land is, but it's too big. Muyomvesa isoni ma yields amene angapeze ndi ochepa kwambiri ngati amene amapeza munda zonse. Umu Ndim'Mene Njala ng'amba ilili ku Blantyre. Chimene mukuona pachi ndi chimanga ndithu cha munda mmene chaumira. Kulibe mvula, njala as it stands. This is how Blantyre is. Sizilibwino kuoneka kuti chaka chino kuli njala yoopsa. This is Blantyre. I'll keep showing you videos kuti muone bwinobwino mmene zinthu zilili kuno ku Blantyre. Umu ndi munda ndithu. As you can see, the soil doti lili gwala umiratu. Munda wonse ndithu zoti akolola zoti tiyiwale. This is a big munda wakulu. Maungu omwe awa oganikiratu. So ndi munda wina, as you can see, chimanga chita kuumiratu. It's the level of how things are. Oh yes. Takuona konse uko. Chimanga chaumiratu. Ndi mmene chimanga chokumira ku Blantyre. See? Mvula ingagwe. You can see doti laumiratu. And fertilizer anthu anathira, so they have spent money. Yeah, fertilizer kuthira. Fertilizer ese oberekesa okulisa kamano. It's just gone. Angopita ndrama padera basi. See? So Sizilibwino. People they thumba la fertilizer amaligula ena 100,000, ena 90,000, ena 80 chakuti, ena 70 chakuti. So ngati munda uti ndi waukulu kuti umafunika matumba awiri. Limodzi lokulisa limodzi loberekesa. That's close to 200,000 spent. See, so Lord have mercy. This is another piece kamunda menda kapeza. So all things not lost. Some people a bit lucky. Anapezeka kuti analima anadzala mwamsanga. I think this guy is another around November. So as you can see, at least our and anthu awa ndi ochepa kwambiri amene akupezeka kuti ali ndi chimanga choti chikuoneka kuti athabe kupeza. And ukuba anthu akumangoba, and some people akuchikolola. And kamunda kakasana kakolola mwamsanga ifo kali pa khoma eti. Ifake chikuonekabe kuti chimangacho chilipo and athabe kupeza abe kuti ndi ukolola komano
uwu ndi munda umodzi okha umene ndawupeza uli ndi chimanga chonchi. And munda wakewo ndi waung'ono kwambiri komano anthu ambiri alibe china chilichonse, and we don't know kuti anthu adyanji chaka chino. I'll keep showing you guys mmene zilili minda ina ndi ina, and this is Blantyre. Mene mukuona. See, so lucky. It's a small piece. Munda kakang'ono ndithu komano akuonekabe kuti at least apezabe kachimanga. Koza apa ndi palunzo eti pa chakulunzo chapakeni. Yeah, there's the stages. Anyway. Okay, so awawa akuoneka kuti yayi ndithu apezabe kachimanga ndi kukolola. I'm in the process of showing you guys how bad things are on the ground, and this is Blantyre. Apa ndimene pali mpanda ina amati pa Gaddafi pamene pankafuna mangidwe chipatala cha chimene chinkathandizidwa ndi Gaddafi. So pali minda pene paja on your way pali msewu apo pa roundabout there on that side mbali ina yakwinawo mukapita kulunzo pali minda. So this is one of the munda umene uli pamene paja. This is really bad, guys. Chimanga cha milatu, as you can see, and sangakolole. And this guy is minda ndi osewa ana traffic razor. Osewa vuto lalikulu limela chitika ndi mvula imene yakanika kuti igwe. Nde umu ndimene zinthu zilili pa ground. Mmene minda umu ndimene njala ilili yomwe tikhale nayo. And njala yathu ndi yogonera. Mind you, we had njala chaka chatha the other year or so. Tinakumana ndi achina Friday. Ndimene momwe I can just ndingoyenda pang'ono kuti mwina muone it. So ndi munda wonse, guys. I don't know how big munda ulili, koma ndi munda wonse ndithu, munda waukulu bwino. Ukuti I'm sure amatha kupezabe mwina matumba awiri atatu 4 5 10 koma chimanga chakumiratu. Pandi pakatikati pa munda ndithu kulibiletu. Even zungulo. That's a zungu pumpkins. Ndo so ndithu mangu amenda ona munda awiri. So yeah, umu ndimene njala chimanga chikumira ku Blantyre. Umu ndimene minda ya chimanga, mmene chimanga chaumira mu mzinda wa Blantyre. Apa ndi pafupi ndi pa roundabout. Just a few minutes. Now anybody so kamuzo hese chanchani nese. If anybody so kamuzo courage of nesting. Shit. As you can see, wasewa kuli minda. Ona minda ayo ndote kulibe kuchilichonse ayi. And anthu amene angakolole ndi anthu ochepa kwambiri. Those anali ndi mwayi wozala mwa msanga. So kwa ine
as my opinion as to anthu athu azanyengo, they could have at least anakatiuzako kutilangiza bwinobwino, because they've got information and the information yokwanira ngati dziko lathu azanyengo amadziwa ndithu kuti mvula yathu igwa mochepa chotere. Anakalengezesa mokwanira ndithu mmalediyo, ma TV stations kutiuza kuti chaka chino kuli njala, chaka chino mvula ivuta, ma agriculture stations onse. So I'll keep showing you guys if I have to, if I can. Good morning, Ndim'Mene Njala Ilili. Thank you.